Niam hluas yuag yuag lub twb tsis zoo ua npaum niam laus. Niam laus rog rog mas niam laus lub muag kua thiab zoo ua tshaj plaws li. Tus txiv ntxawm no nws kuj sau nws lub npe, sau chaw nyob tuaj tib si, tab sis kuv thov muab uas nws lub npe coj los tham rau sawv daws tau mloog xwb. Es nws thaj tsam thaj chaw nyob ntawd tej zaum kuv yuav tsis muab coj los tham es thov sawv daws ho zam txim thiab. Nws kuj sau ua ntej ntawm no tuaj hais tias, nyob zoo tus kwv, kuv zoo siab thiab ua tsaug uas kuv tau hnov koj cov dab neeg sab sij huam zoo mloog kawg nkaus li. Es hnub no kuv kuj muaj ib zaj los yog ib txoj thiab, kuv yuav muab coj tuaj rau koj ua tus tham tawm ncauj tawm suab. Es zoo siab kawg nkaus li na tus tij laug. Koj lub npe koj kuj sau ntawm no tias Hu Ntsuab Rwg no, kuv kuj ua koj tsaug ntau ntau kawg nkaus uas koj tseem muaj lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog uas lauj zus nias coj los sau tau koj zaj ntawm no es muab xa tuaj rau kuv ua tus tham tawm ncauj tawm suab tawm ncauj tawm lus thiab es ua koj tsaug ntau ntau kawg nkaus. Es hnub no kuv yuav coj caw yaum tag nrho tsoom phooj ywg mloog sawv daws neb ho ua lub siab ntuj ntev los koom mloog tus tij laug Ntsuab Rwg zaj ntawm no mus ib nyuag pliag tom ntej no seb yuav lom zem mus zoo li cas thiab. Ntawm kuv lub neej kuv tau ntsib niam laus niam hluas tib si mas yeej nco los laus li no thiab na. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces ntshe yog thaj tsam thaum xyoo 1995 nce rau 96 ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd ces tab tom kuv nto nto hluas na, kuv yog ib tug tub hluas uas nyiam nyiam tham hluas nkauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv yeej txawj txawj raj tas zog li thiab os. Nyob rau peb txheej thaum ntawd mas ib txhia hluas nkauj los ib txhia niam txhia txiv mas yeej tseem nyiam nyiam cov tub uas cov ntxhais txawj txawj qeej txawj raj na. Ho qeej tej los kuv yeej txawj ua rog ua dig thiab, ces kuj yog tias kuv txiv mas txawj txawj qeej na, ces kuv txiv yeej qhia qhia thiab ces yeej txawj txawj me ntsis me ntsis thiab no mas. Ces kuv txiv yeej coj coj kuv mus tshuab qeej rau tej nyuag ntees ploj ntees tuag tej niag tsev plig tej ces kuv yeej mus mus thiab na. Tab sis kuv yeej tsis tshua nyiam pes tsawg, kuv tsuas yog tias yus yog ib tug tub hluas ces yeej nyiam raj ntau xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb los kuj tseem nyob rau yav nyuag toj siab thiab lauj. Ces thaum no ces nyob rau peb zos hauv, ces yeej hais tias tib co kwv tij xwb no mas, tib co kwv tij txiv tub nkauj muam xwb lauj, ces yeej hais tias tsis muaj cov ntxhais rau yus tham li ntag. Rau qhov peb lub nyuag zos ntawd ces yeej yog ib lub nyuag zos tsis tshua loj, thaj tsam li ntawm uas 16 17 yim no xwb, nyob twj twj cuab tsuas yog tib co kwv cov tij xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces tsis tau kaub nab los yog tsis tau vam meej thiab ces cov niam cov txiv ces tsuas yog ua liaj ua teb xwb thiab na. Ces nyob rau ntawm uas peb zos rau pog pem toj muaj ib lub zos loj, lawv hu lub nyuag zos loj ntawd mas kuj yog uas ib txwm yog lub zos laus. Ho peb lub zos ntawd mas lawv nyuam qhuav los rhawv tshiab los yog kuv niam kuv txiv thiab cov pog cov yawg lawv los rhawv tshiab ces lawv nyuam qhuav los nyob tau muaj uas yim cuaj lub nyuag xyoo ntawd xwb no. Nyob rau thaum ntawd yus niam yus txiv lawv kuj coj yus los ces thaum ntawd yus kuj tseem yog ib tug me nyuam tub xwb. Tab sis los nyob nyob rau tom qab no ces mam los loj hlob rau lub zos ntawd ces yeej yog yus ib lub zos uas yus nyiam nyob tas zog. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd yus kuj loj hlob tiav hluas thiab peb txheej thaum ntawd mas yeej tsis tau kawm ntawv siab siab li na, tsuas yog kawm ntawv txog hoob peb hoob plaub ntawd xwb ces yus yeej yog tib tug tiav hluas ntsuj ces txaj txaj muag twb tsis mus kawm ntawv thiab. Tej niam tej txiv yeej tsis pub kawm ntawv hais tias nom coob coob lawm tsis muaj rooj nom rau yus zaum lawm, kom txhob kawm ntawv kav tsij los ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhuv xwb, kav tsij los yuav poj niam es muaj me tub me nyuam yus ntxov pib yus lub neej ces zoo xwb no na, tej laus mas yeej hais li ntawd xwb os. Ces nyob rau thaum no kuv kuj mus tham tham hluas nkauj nyob rau pog pem lub nyuag zos loj pem na. Ces kuv kuj mus tham tham, ces lub sij hawm kuv mus tham ntawd ces lub nyuag zos ntawd kuj yog hluas nkauj coob coob tas zoj tas zog thiab no mas. Ces kuv txawm mus tham tau ib yim uas ntawd kuj yog ib yim Hmoob Lauj. Cov nyuag Hmoob Lauj ntawd mas lawv yeej hais tias los nyob ntev ntev rau ntawm lub zos ntawd lawm thiab. Ces yim Hmoob Lauj ntawd txawm muaj ob tug ntxhais, ob tug ntxhais ntawd ces sib luag zos. Tus niam hluas mas yuag yuag na, yuag yuag sexy, ho tus niam laus mas thiaj neeg am twv pob tw loj tsawv, ho rog tsawv tes taw npag npag na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv txawm mus tham tham niam hluas, rau qhov tus niam hluas mas zoo nkauj dua thiab tus niam hluas mas yog tus yau tom qab lawm ces nyuam qhuav loj ces zoo nkauj no. Ces kuv txawm mus tham tham niam hluas ces nyob rau lub sij hawm ntawd los tham qhov tsev xwb thiab. Ces kuv tham tham los tau ib nyuag tog hli ntau tom qab no ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuj sib sib swm lawm thiab na, sib sib swm lawm thiab ces niag niam hluas los yog kuv niag hluas nkauj ntawd Nws pheej hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj nrog nws ua teb pauv dag pauv zog, rau qhov nyob rau ntawm peb lub zos uas tshiab los yog peb lub zos me ntawd rau pem lub zos loj mas yeej tsis deb pes tsawg. Mus thaj tsam ko taw li ntawm uas 15 los yog 20 nas this xwb ces twb txog rau pem lawm, tsuas yog muaj ib nyuag ntu hav zoov thiab ib lub nyuag laj roob rau pem. Ces peb nyuag uas zos tshiab ntawd mas peb los nyob rau pog nram kwj ha nram qhov ib nyuag qis zog, ho lawv nyob rau pem roob pem qhov num yaj zog pem no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces thaum no yus kuj yog ib tug tub uas txawj qeej txawj rag thiab ces hluas nkauj nyiam nyiam tas zoj tas zog li thiab voj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txawm mus nrog rau lawv ua teb los mus pauv dag pauv zog. Ces nyob rau li yav tag los ntawd mas nws niam thiab nws txiv nkawd mas yeej paub yeej pom kuv thiab, tab sis tsuas yog pom ntawm tej rooj uas tshoob rooj kos thiab tej ntees mob ntees tuag ntawd xwb. Ces nws niam thiab nws txiv yeej paub tias kuv yog leej twg tus tub thiab kuv yog leej twg, kuv txawj txawj qeej thiab txawj txawj rag tas zog li no na. Tab sis lawv ho tsis paub tias kuv twb tham nkawd tus ntxhais los tau ib tog hli los yog ib lub hlis ntawd lawm, ces nkawd yeej tsis paub li thiab. Hnub ntawd uas kuv mam tuaj nrog lawv ua teb li ntawd tuaj pauv dag pauv zog, ces nkawd mam paub tias kuv tham nkawd tus ntxhais ces nkawd zoo siab tas zoj tas zog, lawv yeej pom zoo yus tham thiab na. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv tuaj nrog kiag tus niam hluas ua teb, ces peb txawm mus rau pog nram lawv thaj teb ces peb yeej ua ke nrwb nraim. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces nws muaj ib tug niam laus, tus niam laus uas rog nphaws na, tus niam laus no mas yeej hais tias rog am tw ncej puab mas yeej luaj kav tsawb liab no mas. Ces tus niam laus ntawd los yeej loj siab dua niag niam hluas thiab na. Ces thaum no ces kuv txawm tham niag niam hluas ces peb txawm mus ua ke ces niag niam laus ntawd nyiam nyiam kuv thiab no mas, nyiam nyiam kuv thiab ces nws yeej nquag nquag tso dag nrog rau kuv. Ces niag niam hluas uas yog kuv niag hluas nkauj los yeej tsis quav ntsej li thiab, yeej xav tias uas hluas nkauj hluas nraug lawm ces yeej tsis muaj dab tsi thiab, niag niam laus los nws tsuas lam tso dag ua si xwb thiab no. Tab sis niam laus ntawm no ces tso dag ces zoo nkaus tso dag muaj muaj ceem thiab na. Ces nws yeej hais tej lus muaj muaj siab rau yus tas zog tas zog li thiab. Tab sis yus tham niam hluas lawm ces yeej tsis quav ntsej nrog niam laus li thiab na. Ces tau ib nyuag ntu ntawd ces thaum no ces yus yeej nyiam nyiam nws, nws yeej nyiam nyiam yus thiab lauj. Ces kuv yeej hais tias niaj hnub niaj hnub niaj hmo tuaj li ntag, tab sis nyob rau yav hmo ntuj ces yeej tuaj tham qhov tsev ntau xwb, ho nruab hnub ces mam tuaj pauv dag pauv zog niaj hnub mus ua ke xwb. Ces muaj ib hnub ntawd ces hnub ntawd ces nws kuj tos tos kuv ces kuv tuaj lig tsawv thiab, rau qhov hnub ntawd ces kuv txiv wb tseem mus me ntsis hauj lwm. Ces wb los lig tsawv thiab ces kuv xyov nws puas tos kuv lawm thiab, ces kuv kuj xav tias tsam nws tu siab ces kuv mam tuaj. Ces kuv mam tuaj txog rau pog pem lawv zos pem lawv tsev na ua cas nws tseem uas ev lub kawm nyob npaj tos ntawm qhov tsib taug. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv mam nug nws hais tias nws cov niam laus thiab uas nws niam nws txiv thiab cov kwv yau lawv mus tag los yog lawv mus dab tsi lawm. Ces nws hais tias lawv mus ua ntej rau pog nram teb lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv thiaj hais rau nws tias ntshe koj laj tos kuv as. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws tsuas li cas li os, tos koj lawm txawm tos ib hnub rau ib xyoos, 10 xyoo 100 xyoo los yeej tos kom tau koj xwb. Nws yeej hais lo lus muaj muaj siab thiab hlub yus tshaj plaws li thiab na. Ces thaum kuv mus txog ntua ntawd wb sib tham tag li ntawd nws kuj ev kiag nws lub nyuag kawm ntawd ces wb txawm tuaj mus rau pog nram lawv daim teb. Tab sis thaum wb tuaj txog rau pog tom ib tog kev ntawd xwb ces lub sij hawm ntawd ntshe twb yog 9 moos nce rau 10 moos ntawd lawm, twb lig lig lawm thiab. Ces tuaj txog rau tod ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txawm xav zoj hauv nruab siab tias ab, sib tham ntev tag npaum no thiab nws twb hlub yus tag npaum ntawd, ntshe yuav tau muab kev hlub rau nws los ua cas ne? Yog tsis muab kev hlub rau nws ib chim os, nws cia muab yus tso tseg li lauj. Yus xav twj ywm li ntawd na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom muaj ib nyuag dej uas lawv hu niag dej cawm siav no mas, niag dej ntawd mas yeej ib txwm los tab sis los me me. Ces txoj kev tuaj mus nram teb no ces yeej yog hais tias tuaj mus rau pog nram nroog no mas, ces tuaj txog rau pog tom roob ces mam ncaim mus rau tom lawv teb xwb na. Ces tuaj txog ntawd ces kuv txawm hais tias kuv nqhis nqhis dej es nws puas kam mus ceb qhov dej rau kuv haus no. Ces nws txawm hais rau kuv tias tau kawg no ces nws txawm mus de ib daig nyuag nplooj qos tsov, cov nyuag nplooj qos uas dej ntawd, coj los ce tau ib qho nyuag dej rau kuv haus. Ces kuv txawm muab haus ib nyuag pas ces kuv txawm hais rau nws tias seb nws puas kam haus kuv qub no. Ces tias kam kawg. Nws hais li ntawd rau kuv ces nws txawm haus kiag uas kuv cov nyuag dej ntawd thiab. Ces thaum uas nws haus kiag kuv cov dej tag nrho ntawd xwb ces nws txawm hais rau kuv tias kom wb mus no, lig lig lawm thiab no. Ces kuv txawm muab nws khawm nkaus rau ntawm uas ib sab ntug kev ntawd ces kuv txawm hais rau nws tias kuv twb nyiam thiab hlub nws tag npaum li ntawd, nws puas kam nws txoj kev hlub rau kuv ib zaug? Kuv hais ntawd rau nws. Ces thaum no ces yus ntsia nws ces ntsej muag liab dawb liab dawb lawm xwb na, ntsej muag liab dawb liab dawb ho nws ntsia yus ces ntsia qhov muag qauj les rau yus xwb. Ces kuv txawm ntshai tsam nws cem ces kuv txawm muab nws tso plhuav. Kuv muab nws tso plhuav ces nws txawm tias pais kom wb mus no na. Ces wb tuaj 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 txog rau pog tom roob, thaum ntawd ces twb txog txoj nyuag kev uas ncaim los yog kev tshuam mus rau pog tom lawv daim teb lawm. Ces zaj ntawd ces muaj uas roob hav loj loj thiab na, ces wb mus ntawd mas ib qho nyuag deb tsawv rau pog tod thaj tsam li 10 tawm nas this mas thiaj txog rau pog tom lawv daim teb os. Ces wb txawm ncaim txoj nyuag kev tuaj mus pog nram nroog ntawd tuaj rau pog tom lawv daim teb tom no lawm. Ces tuaj rau tom no ces muaj muaj pob zeb thiab los as, ces kuv pheej uas lawv nws qab ces nws mus ua ntej ces wb pheej mus sib sib ti ces kuv pheej thab thab nws ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces ua cas kuv cia li ncaws teb ib lub nyuag pob zeb ces tej kuv niag ntiv taw ces ua nws los ntshav li vog lauj. Ces kuv ntsaj tib suab tias ua cas rau kuv ko taw lawm mob luaj li no ces thaum no nws tig loo los hais tias yog ua li cas no lauj. Yog ua li cas ces thaum no nws saib kuv tus ntiv taw ces los ntshav li vog ces nyob rau thaum no ces nws muab nws uas lub nyuag tsho qub uas nws hnav ua teb ntawd muab rua kiag ib qho coj los qhwv kiag. Thaum ntawd ces nws mus uas de tau ib qho nyuag paj dawb coj los xo tsuag tsuag muab qhwv kiag rau ces nws txawm hais rau kuv tias yog twb raug kuv ko taw lawm ces kom wb rov qab los tsev xwb wb txhob mus tom teb no. Nws hais li ntawd rau kuv ces kuv, wb tsis mus tsam ib pliag koj niam thiab koj txiv thiab koj tus niam laus thiab koj cov kwv yau lawv xav li cas rau wb. Ces nws tias tsis ua li cas li os, nws txawm hais ntawd rau kuv na. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv kuj xav tias li cas los yuav tsum mus kom txog rau tom teb tso, rau qhov tias twb tsis tshua deb pes tsawg na, mus ntawd rau tod ces thaj tsam li xya yim nas this ces twb txog ib nyuag ncua kev rau tod xwb. Ces kuv txawm hais rau nws tias kom wb maj mam deeg mus, mus txog rau tod es yog hais tias ho yuav los no los wb mus hais niam thiab txiv lawv tso es wb mam rov qab los. Ces nws kuj pom zoo li no thiab ces wb kuj mus txog rau pog tom teb tod, lub sij hawm ntawd tab tom mus txog ntua ces niam tais los yog nws niam tab tom los ua su na, nws niam tab tom los ua su. Ces kuv kuj deeg deeg pauv mus txog ntua rau tod thiab ces nws niam thiaj tias ua cas no me tub, ua cas koj deeg deeg pauv no? Ces nws thiaj qhia tias wb tuaj txog rau pem roob pem kuv ncaws dawm raug pob zeb ntiv taw plhe tag lawm no. Nws hais li ntawd ces nws niam los yog niam tais ntawd thiaj tias me tub, yog li koj ces me maiv neb rov qab mus tsev os mog, es tsis ua teb los tau, es lwm niaj lwm zaus kom koj ko taw zoo tso, nws txawm hais ntawd rau kuv. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd yus kuj tsis paub yuav teb li cas thiab, rau qhov yus yog ib tug hluas nraug xwb ces txaj txaj muag thiab. Ces ib pliag zoj ntawd xwb tus niam laus thiab uas cov kwv yau thiab yawm txiv los yog uas tus hluas nkauj ntawd txiv lawv kuj los. Lawv kuj los ces kuj los peb noj su tag li ntawd ces mob mob kuv ko taw thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces niam tais kuj tias me tub, me maiv neb rov qab mus tsev, rov qab mus tsev mus nrhiav tshuaj kho ib ob hnub tej yog zoo no, teb yeej tsis tau tag neb mam rov qab tuaj peb mam ua dua, txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv kuj tsis pom qab teb li cas thiab lauj, yus twb tuaj pab lawv ua cas yus tseem deeg pauv tuaj thiab es lawv cia hais li ntawd rau yus thiab ces txaj txaj muag tas zoj tas zog yeej tsis tshua teb tsuas ub w ub w no xwb thiab na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tab tom tias txog caij rov qab mus ua teb hnub qaij nroos ntawd ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces hluas nkauj no kuj hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces kom wb los mus tsev no. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj yeej tsis kam los li thiab na, kuv tias kom wb mus ua teb no ces nws tias ua tsis tau lawm kom txhob mus ua no. Ces wb cia npaj los lauj, wb cia npaj los ces wb rov qab los, ces wb cia rov qab los wb ob niag qhuav nquas li ntawd los. Ces kuv maj mam deeg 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 los txog rau pog pem lawv tsev no. Nyob rau peb cov zej zog los yog peb cov uas zos tuaj tuaj ntug ntawd nyob rau txheej thaum ntawd mas yog tsis yog ib lub tsiab peb caug ces yeej tsis muaj neeg nyob hauv tsev li ntag, tsuas muaj tej niag laus neeg los yog cov neeg laus uas hnub nyoog li rau 70 xyoo ntawd zov me tub me nyuam tej nyob hauv vaj hauv tsev xwb na. Ces yeej khwv khwv tas zog tas zog, tsis khwv ces yuav tsis tau noj, tsis khwv ces yuav tsis tau haus li thiab. Ces wb txawm uas los los txog rau ntawm hluas nkauj lawv tsev. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws thiab kuv kuj mus rau hauv tsev ces nws kuj kom kuv mus zaum rau ntawm lub nyuag txaj qhuas, lawv yeej ua ib lub nyuag txaj qhuas nyob rau ntawm plaws tag ntawd thiab. Ces kuv txawm zaum rau ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias puas mob thiab, kuv tias yeej mob kawg. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niag hluas nkauj no nws txawm uas muab txoj nyuag khaub hlab ntawd rov qab muab daws, es muab thuav saib saib zoo li cas. Ces muab thuav saib ces kuv niag ntiv taw ces yaws kiag na. tib lub uas tsa thib daim niag tawv uas rau taw ntawd ces tsa thib xwb ces nws, tsis yog mob koj heev li os. Nws txawm hais ntawd rau kuv ces nws txawm uas tias mus de tshuaj nyob rau nraum lawv lub nyuag vaj nraum qab tsib taug nraud los qhwv no mas. Nws txawm mus de tau ib co nyuag nkaj liab nkaj ntsuab coj los tsoo tsoo coj los xwv qhwv no. Ces thaum nws qhwv kiag yus ko taw ntawd mas yus saib mas nws yuav ntxim hlub tshaj plaws li na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws qhwv tau kuv txhais ko taw tag ces kuv txawm zaum ntawm txaj. Ces kuv txawm hais rau nws tias kom nws los kuv muaj lus dab tsi nrog nws tham, kuv txawm hais ntawd rau nws xwb os. Ces nws txawm txav zog los zaum ntawm kuv ib sab ces nws hais rau kuv tias kuv yuav hais dab tsi rau nws no ces kuv hais rau nws tias, o, mob mob kuv ko taw li, kuv xav kom koj ev kuv no lawm pob nram tsev xwb yom. Kuv hais li ntawd rau nws. Ces nws tias tau kawg, ntshe koj tsis kam kuv ev koj xwb os. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv kuj xav twj ywm ua nruab siab tias yog li ntawd ces cia seb nws puas ev kuv tiag. Ces kuv txawm thob qab zaum kiag saum toj zog ces kuv tias li, ev lawm no ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws cug kiag nrab qaum thiab ntag na. Ces kuv muab nws khawm nkaus ntag lauj, kuv muab nws khawm nkaus ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv ob sab tes ces pom nkaus nws ob lub nyuag mis ntag lauj. Kuv pom nkaus nws ob lub nyuag mis ces thaum no ces nws nti ntag lauj, nws nti ces kuv tias ev kuv twj ywm mas, koj twb ev kuv no ne. Ces nyob rau lub sij hawm nws nti ces kuv muab nws ua rub ntiag los pw rau kuv lub xub ntiag ces thaum ntawd kuv tsa taw hlo ces nws pw kiag rau ntawm kuv xub ntiag ntag lauj. Ces thaum no ces yus tus me kwv ces tawv tsa nqug xwb ces yeej hais tias chwv nws sab nyuag uas pob tw ntawd ces ntshe nws yeej hnov li lawm ntag na nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces nyob rau thaum no ces kuv muab nws khawm khov khov ces kuv cia muab nws hnia kiag sab nyuag plhu ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces kuv ntsia nws ntsej muag ces o, ntsej muag liab dawb liab dawb, ntsej muag tsuab quav tag li lauj. Ces kuv cia muab nws nias ntiag rau ntawm txaj ntawd ntag, kuv tig loog tuaj sab saum toj ces muab nws nias ntiag. Kuv muab nias ntiag ces thaum no nws hnav tib daim nyuag tiab xwb thiab na. Ces kuv ib sab tes ces yaws kiag xuas kiag nram nws pob tais ntag lauj, xuas kiag nws ob ceg ntawd ces o, kub lug sov so nws tej ncej puab tej mas mos tsis mos li lauj. Ces nyob rau thaum no ces yus yeej hais tias tswj tsis tau yus tus kheej li lawm thiab, hauv zej zog los neeg yeej ntsiag to ntsiag txiaj xwb thiab. Ces kuv txawm muab nws daim nyuag tiab ntawd yaws kiag ces nyob rau thaum no ces kuv muab nws nyuag ris yau ntawd, nws twb tsis hnav cov nyuag ris xab lis thiab na, cov nyuag ris ntev uas txij qaum hauv caug ntawd xwb thiab, ces muab nws nyuag ris ntawd rub kiag tawm ib sab nyuag ceg ntawd xwb. Ces kuv cia muab nws nrhab loo rau ntawm txaj qhua ntawd lauj, ces nws yeej tsis kam li thiab ntag na. Tab sis kuv hais rau nws tias ua cas kuv twb hlub nws tag npaum li ntawd, es nws twb nyiam kuv tag npaum li ntawd thiab, nws txoj kev hlub tseem tsis kam rau kuv thiab los ua cas? Kuv hais li ntawd rau nws. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws cav tsis tshua kam thiab ces yus yeej tsis tau ntsib hluas nkauj dua thiab ces kuv zaum kiag chim tsawv thiab ntag lauj. Ces nyob rau thaum no ces kuv zaum tib tug dub nciab kuv yeej tsis hais lus rau nws ces nws mam los ntxias kuv tias ua cas kuv yuav chim luaj na, nws lam dag kuv xwb no. Ces nyob rau thaum no ces kuv mam tig loo rov qab muab nws khawm ces kuv mam muab nws ua daim nyuag tiab ntawd yaws kiag dua zaum thib ob ntawd ces kuv mam muab nrhab loo ces thaum no ces yus hluas thiab ces tawv tawv lawm lauj. Ces kuv mam twb loo rau na, thaum ntawd mas twb tias kua mas ntub ntsuav lawm xwb ntag, ces teb rau mas ceev tsis ceev rau hauv mas hais tiag tiag lauj, sim neej no tej ua nws mas yog ntsaj tsis yog ntsaj ho yuav mob tsis yog mob thiab ces nws lub pob tw mas thaub tuab ntws xwb ntag. Ces thaum no ces nws ob sab nyuag tes ces yeej tias thawb rawv yus nyuag pawg ntawd tsis pub yus sib zog mob mob no na, yeej hais ntawd. Ces kuv txawm muab nws ua li ntawd tag ces nws ces yeej hais tias tsis xav ncaim yus tsis xav pub yus mus tsev li ntag. Ces kuv txawm nrog nws nyob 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 twb yuav luag tsaus ntuj ntawd ces thaum ntawd kuv rov qab muab nws ua ib teg muab muab ceem dua. Ces kuv txawm hais rau nws tias ntshe kuv yuav mus rau pog nram tsev lawm es kuv mob ko taw thiab ces tsaus ntuj kuv tsis khoom tuaj no na. Kuv txawm ntawd rau nws os. Ces tau ob peb hnub tom qab ntawd ces kuv sab nyuag ko taw ntawd los kuv coj los kuv tsis txuag zoo thiab ces txham dej ces o, ua rau kuv niag ntiv taw o ua paug thiab ces mob mob tas zoj tas zog. Ces kuv nyob hauv tsev ntau xwb lauj. Ces kuv thiaj muaj ib niag npawg tuaj mus ua si pog pem lawv zos no los, ces nws thiaj los hais rau kuv tias kuv niag hluas nkauj nug nug kuv tias kuv ko taw puas tau zoo no. Ces kuv niag npawg ntawd txawm hais ntawd rau kuv ces kuv, yog koj mus ncaj no ces seb nws puas tuaj saib kuv mob mob kuv ko taw li, kuv txawm ntawd rau nws thiab. Ces tau ob peb hmos tom qab ntawd xwb ua li cas muaj ib hnub ntawd kuj yog ib hnub tshav ntuj nrig ntag, hnub ntawd ua cas kuv niag hluas nkauj ntawd ci ncaj qha tuaj. Ces txawm tuaj saib kuv rau nram tsev, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis nyob, kuv tib leeg nyob hauv tsev xwb, kuv deeg pauv ntau xwb ces kuv nyob hauv tsev xwb na. Ces nws tuaj txog ces nws tuaj saib kuv txhais ko taw ntawd tag ces nws niam thiab nws txiv lawv mas ib txwm siv cov nyuag uas pwm tshis no mas, cov niag pwm tshis uas tuaj tuaj ntawm tej qab zej qab zog, cov nyuag pwm tshis liab ntawd muab tsoo tsoo ces nws txawm muab cov nyuag tsoo tsoo coj los kib kib roj ces txawm muab qhwv kuv ko taw na. Ces thaum nws qhwv kuv ko taw tag no, ces nws txawm hais rau kuv tias ua cas kuv txhais ko taw yuav o loj thiab ua paug ua luaj li lawm. Ces kuv tias ntshe yog txham dej, hnub kuv los txog kuv txawm uas los da dej thiab ces ntshe yog txham dej. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nws nrog kuv nyob ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los twb tsis nyob hauv tsev tag li thiab. Ces kuv txawm muab nws mos ntiag rau tom peb lub nyuag txaj thiab lauj. Ces kuv txawm muab nws ua ib teg haib haib li ntawd thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws cia li los tsev lawm na, nws los tsev lawm. Ces tau tsib rau hnub tom qab ntawd kuv txhais ko taw mam zoo lauj, ces kuv mam tuaj. Ua cas kuv tuaj txog ces kuv tuaj nug hais tias ua cas tsis pom uas kuv niag hluas nkauj ntawd mus dab tsi lawm, tshuav nws niag niam laus nyob xwb thiab na. Ces niag niam laus txawm hais rau kuv hais tias kuv tus hluas nkauj mus rau pog tom lawv tus niam tais uas yog nws niam tus niam hluas lawm, es mus saib lawv thiab mus zov lawv tus me nyuam ntawd ob peb hnub. Es txawm hais li ntawd rau kuv ces thaum no ces kuv cia li ua ntsej muag ntshaus tag. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias ua li cas es nws hais li ntawd xwb kuv lub ntsej muag mas niam ntshaus tag li. Es nws tsis yog hluas nkauj thiab los? Nws txawm hais ntawd rau kuv thiab ces kuv txawm teb nws tias yog kawg, nej yeej yog tab sis nej twb muaj nej ib tug lawm. Thiab tsis tas li ntawd los kuv twb tham koj tus niam hluas lawm ces koj yeej tsis tham kuv. Kuv txawm hais ntawd rau nws ces nws tias tham kawg, ntshe nej tsis tham peb xwb os. Peb mas yeej nyiam nej ntev ntev los lawm, tab sis nej tuaj ces nej ncaj qha tuaj tham peb cov niam hluas xwb, es peb laus dua lawm ces nej tsis tham peb. Nws txawm hais ntawd rau kuv ces kuv txawm muaj siab thiab na, ces kuv txawm nrog nws tham txuas lus kom txhob laj nyob thiab no lauj. Ces nyob rau hnub ntawd los kuj yog tias nws niam thiab nws txiv lawv ces kuj mus rau pog nram teb tag, tshuav ob nyuag kwv yau nrog rau nws nyob xwb thiab. Ces kuv txawm nrog nws nyob ces wb pheej nyob pheej sib tham ua si. Ces sib tham ces hnub ntawd ces kuj yog muaj txoj hmoo thiab lauj. Hnub ntawd ces niam tais thiab yawm txiv nkawd mus pog nram teb ces nkawd kuj mus pw nyob rau pog nram teb las nplej lawm thiab na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces niam tais thiab yawm txiv nkawd tsis los lauj, ces tshuav ob nyuag kwv yau thiab tshuav nws thiab, ces lawv nyob rau hauv tsev xwb. Ces wb kuj sib tham sib tham ces lub sij hawm ntawd ces twb tsaus ntuj. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj hais rau nws hais tias kuv yuav los mus tsev no ces nws kuj tias kom kuv nyob nrog lawv noj hmo tso kuv mam los mus, nws hais ntawd rau kuv. Ces lub sij hawm ntawd los niam tais yawm txiv los kuj tsis los li thiab, ces kuj noog lawv ces lawv kuj tias pw rau pog nram teb lawm, maj maj rawm rawm thiab no. Ces nyob rau lub sij hawm no ces nws txawm mus ua hmo, ces kuv txawm nrog lawv nyob. Mas nws tus niam laus no mas yog ib tug neeg muaj nqaij, ncej puab loj loj na, ncej puab loj loj, pob tw mas ntuj ntoo xwb ntag. Ces nyob rau thaum no ces kuv txawm tham nws tus niam laus no thiab ces kuv ntsia mas yeej ntxim ntxim qab tas zoj tas zog li lauj. Ces nws txawm ua hmo peb noj tag ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yus tsis zoo los tsev thiab ces kuv txawm nrog nws tham. Ces nws ces yeej nyiam nyiam yus los ntev ntev lawm thiab no mas, tab sis yus tsis paub xwb na. Ces wb txawm sib tham ces kuv yeej hais txog tias kuv tham tus niam hluas lawm, wb tsis zoo sib tham los nws tias tsis ua cas li ntag, nws yeej hais li ntawd rau kuv ntag. Ces wb tham tham txog thaj tsam li ntawm 9 moos ces tau 10 moos ntawd ntag lauj, lub sij hawm ntawd ces kuj yog tias qaim hli nrig xwb thiab. Nws cov nyuag hluas nraug los hmo ntawd ua cas ho tsis tuaj ib tug li thiab. Ces nyob nyob txog li ib tag hmo ntawd lauj, ces lub sij hawm ntawd ces ob nyuag kwv yau ntawd pw tsaug zog tag ces wb taws tib nyuag teeb, cov teeb roj av cig lug lias nyob rau ntawd xwb ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb tham ces muaj siab thiab lauj, ces kuv cia li txav zog muab nws khawm nkaus. Thaum uas kuv muab nws khawm nkaus li ntawd ces nws ces ua tib lub cev muaj nthav rau yus xwb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua li cas nws yuav ib ce yuav sov kub lug li no xwb. Ces nws hais rau kuv tias twb yog nws nco nco, nws nyiam nyiam kuv los ntev lawm, es hnub no tau pw kuv lub xub ntiag thiaj zoo ntawd xwb no. Ces kuv yeej paub tias ntshe nws huam heev lawm lauj. Ces nyob rau thaum no ces kuv ib sab nyuag tes zuaj kiag nws ob lub nyuag mis ntawd mas ob lub mis loj loj thiab mas zoo zuaj tas tas, nws yog ib tug neeg puv puv thiab. Zuaj nws ob lub mis mas zoo zuaj tiag tiag lauj. Sim neej no ces kuv muab nws npuav nkaus qhov ncauj na, nyob rau lub sij hawm lub caij nyoog thaum ntawd. Ces thaum uas yus npuav kiag nws qhov ncauj no ces yus mloog ces nws lub hauv siab ces dhia ceev tiag tiag li na, pug poog pug poog pug poog pug poog xwb. Ces kuv txawm hais rau nws tias yog li ntawd ces kom muab kuv ua ib zaug no. Ces nws tias kuv twb uas tham tham nws tus niam hluas thiab nws tsis kam, nws txawm ntawd rau kuv. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces yus yeej tsis quav ntsej hais txog tej no li lawm. Yus cia li yaws kiag nws daim tiab xuas zog rau pem ob ceg mas ncej puab loj tsis loj, ncej puab mas kub lug sov so xwb na. Ces kuv mam xuas zog los rau ntawm nws pob tais lub me pas lais a lais ntawd mas tib lub me ncuav mas loj loj su nphoob xwb lauj, tib lub me mas o wv su nphoob xwb ces thaum no ces tib lub kub lug sov so xwb na. Ces thaum kuv xuas tau no ces tib lub ces twb kua ntub ntsuav lawm ntag lauj. Ces nyob rau thaum no ces kuv yeej tsis quav ntsej hais nws dab tsi ntxiv ntag, ces kuv muab nws yaws loo tiab ntawd xwb nrhab loo ntag, ces thaum no ces kuv twb nkaus kuv tus me kwv rau. Twb nkaus kuv tus me kwv rau ces tes ua nws kub lug sov so rau xwb mas haib tas tas li lauj. Nws mas nti lwj nti liam ho nws ua tej lub nyuag suab uas zoo nkaus ntsaj tsawv thiab mas ua rau yus muaj siab tiag tiag. Mas nws tus niam hluas ua mas twb tsis muaj kua npaum nws na, nws yog ib tug neeg rog nphaws thiab rog rog ntawd mas yus ua mas kua mas los ntau tiag tiag li na. Ces thaum no yus ua tuab ntws xwb mas zoo nyob tas tas lauj, kuv txawm muab nws ua thawj teg tag li ntawd ces nws txawm muab kuv ntaus ob nyuag teg ces nws txawm hais rau kuv tias cas kuv siab phem luaj. Kuv twb tham tham tus niam hluas tseem muab nws deev li ntawd thiab. Ces kuv ua txuj dag tias nws tus niam hluas wb yeej tsis tau muaj dab tsi, yeej tsis tau sib dag sib deev sib hlub li no. Ces nws tias kom txhob dag dag li ntawd, nws yeej paub tag lawm. Txog txij uas kuv muab nws deev li ntawd ces kuv yeej muab nws tus niam hluas ua tag lawm thiab, nws yeej hais li ntawd. Ces ib pliag zoj ces nws txawm hais rau kuv tias tsuav li cas, tsuav nws tau kuv txoj kev hlub xwb. Es txawm sim neej no nws tsis tau kuv los nws yeej zoo siab lawm, nws hais ntawd rau kuv thiab ces o, thaum no ces hais ncaj ncaj yus kim txoj kev zoo siab thiab los. Ces yus mas yeej luag ntxhi hauv nruab siab xwb thiab ntag ces wb kuj nyob nyob ib pliag zoj ntawd xwb ces hmo ntawd ces kuv txawm nrog nws pw ib hmos, hmo ntawd mas kuv muab nws ua muaj ceem tiag tiag li lauj, nws muaj muaj kua thiab ces koj ua ib pliag zoj koj rov qab ua dua nplos kua ntau npaum qub li ntag. Ces kuv txawm muab nws ua ua ib hmos yuav luag kaj ntug ntawd ces kuv mam los mus tsev lauj. Ces twb tau muaj plaub tsib hnub tom qab ntawd ces kuv mam rov qab tuaj, mam rov qab tuaj ces ua cas nws tus niam hluas tsis tau los li thiab. Ces nyob rau hmo ntawd nws niam thiab nws txiv lawv yeej los lawm thiab na, tab sis kuv tham qhov tsev xwb thiab. Ces tham tham txog ib tag hmo kuv txawm hais rau nws tias yog nws tsis tawm tuaj ntsib kuv ces kuv yuav mus tsev lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb kuj tias ntsiag ib pliag zog kuv los nyob rau tom qhov rooj los tos. Ces nws tawm tuaj ntag lauj, nws ua txuj tawm tuaj tso zis, ces nws tawm tuaj txog ntua rau nraum no xwb ces kuv muab nws khawm nkaus lauj, kuv mam muab nws xa rau ntawm lawv phab nyuag mom kaum ntawd mas haib tiag tiag lauj sim neej no. Muab nws xa tag li ntawd ces kuv cia li khiav los tsev lawm, nws mam rov qab mus pw. Ces twb tau kiag li uas tsib rau hnub tom qab ntxiv dua thiab thaum ntawd ces nws tus niam hluas twb los lawm na. Nws tus niam hluas los ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tuaj lauj, kuv tuaj txog ces o, tuaj txog kuv tuaj tham nws niam hluas. Ces niam laus khib khib tas zog tas zog li thiab lauj, ces nyob rau thaum no ces tsis pom qab yuav ua li cas li thiab na. Rau qhov niam laus los yus tau ua, niam hluas los yus tau ua, tab sis niam hluas tsis muaj kua ces tsis zoo ua npaum niam laus. Ces yus xav twj ywm tias o, zoo li no lawm ces xyov yuav ua li cas lauj, ces tau ib nyuag ntu ntawd ces kuv cia li tsis tuaj li lawm ntag lauj. Tau ib nyuag ntu ntawd kuv cia li ntshai ntshai tuaj ces kuv cia li tsis tuaj li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces niag niam hluas ntawm no ces kuj yog tias mus rau pog tod ces tham tau hluas nraug thiab ces hluas nraug cia li lawv qab tuaj lauj. Hluas nraug lawv qab tuaj ces hluas nraug cia li muab niag niam hluas no coj kiag mus yuav lawm thiab. Ces kuv mam paub tau tias hluas nraug twb tuaj yuav niag niam hluas no ces chim chim siab tas zog tas zog li lauj, chim chim siab li ces tshuav niag niam laus xwb ces kuv kuj tuaj tham ob peb zaug tom qab no kuv tuaj muab dag muab deev txaus txaus siab thiab ces kuv cia li ua ib siab tsis tuaj li lawm. Rau qhov tias yeej zoo ua kawg yeej muaj kua kawg thiab tab sis yus tsis tshua nyiam kawg siab kawg ntsws ces yus xav tias tsam lwm hnub laus zog thiab ces ntshe yus yuav ua laj laj nrog nws ua neej thiab no ces kuv thiaj ua ib siab tsis tuaj. Ces thaum kuv ua ib siab tsis tuaj ntawd ces nws thiaj paub tau hais tias tej zaum kuv lam dag nws dag nws deev xwb, kuv yeej tsis hlub tsis yuav nws tiag. Rau qhov nws tus niam hluas twb yuav txiv lawm, ces kuv cia li tsis tuaj lawm thiab no. Ces thaum no ces nws kuj tham tham hluas nraug nyob rau lub xyoo tom qab xyoo tshiab ntawd thiab ces nws kuj mus yuav txiv, ces nws kuj mus ua nws lub neej lawm. Ces kuj yog tias los txog rau hnub no kuj nco nco tus niam laus niam hluas no. Es niam hluas lub yeej zoo ua kawg nkaus tab sis tsis muaj kua npaum niam laus, niam laus yog ib tug neeg rog rog mas ua mas tsis paub rhuav li thiab ntag, tab sis kuj yog tias yus nyiam tsis tag siab tag ntsws thiaj li tsis yuav xwb. Es los txog rau hnub no kuj yog tias kho kho siab tseem nco nco tej nyuag qub kiav rog no. Es lam muab piav tso rau saum huab saum cua no laug caij laug nyoog rau tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws xwb los thov sawv daws ho zam txim thiab. Es thaum kawg no kuv kuj ua tsaug ntau ntau kawg nkaus uas koj ua tij laug los yog ua txiv ntxawm tseem muab tau koj zaj no tuaj rau kuv tus tham tawm ncauj tawm suab thiab kuj yog ib zaj lom zem kawg nkaus li thiab. Es thov foom ib lo lus zoo rau koj thiab koj tsev neeg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thiab tsis tas li ntawd thov foom ib lo lus zoo rau kuv tsoom mloog tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej soj qab mloog thaum pib txog rau lub sij hawm xaus no thiab es thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.